A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ampure, mohon maaf suare tiang agak hilang malam ini karena niki yang kelima niki nggih. Nggih, subhanallah. Tapi pelan-pelan lah niki silaq. Timan serak-serak basah pia poro-poro silaq niki nggih. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, silaq mangkin kedung saq wah dateng ngaji. Kedung saq wah jaoq langan dateng. Mukadit saq mauq pahale, oleq mauq peririq diriq. Silaq bareng-bareng hadiran ati silaq niki nggih. Kade saq bareng ngaji, lantung awak, lantung ati. Mari kita buka pengajian ini dengan ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Al-Fatihah. Yang kedua, malam niki masih berada di bulan Roah. Silaq dalam kesempatan undangan saq solah niki, at bareng-bareng doean inaq amaq. Baik saq masih irup ataupun saq sampun ninggal dunia. Dengan iringan doa, mudah-mudahan saq bedoe dengan toaq masih irup, kadin saq teberkahin irupne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq bedoe dengan toaq sampun ninggal dunia, kadin saq tejarian kuburne raudhatan min riyadil jinan, dijauhkan daripada hufratan min hufarin niran, serta mudah-mudahan Allah memelihara mereka seperti mereka memelihara tiang pelinggih senamian waktu masih kode bareng-bareng jamaah. Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Malam niki kita berkumpul dalam rangka memenuhi undangan saudara kita Awaludin, nggih. Alhamdulillah, malam niki beliau tasyakuran. Napi yang tasyakuran? Atas diberikan oleh Allah rezeki, atas diberikan oleh Allah nikmat. Beliau yang lebih wikan apa nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan niat beliau malam niki, apa yang beliau niatkan dalam kita berkumpul hari ini, diredoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan ditambah keberkahan di dalam hidup, di dalam rezeki, dan mudah-mudahan dipakai selalu ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Li sahibin niyah, Al-Fatihah. Siq selanjut, koleq njuk selapuq keluargen isiq Awaludin saq sampun bejulu. Mudah-mudahan Allah mengampuninya. Mudah-mudahan Allah menjadikan kuburnya raudhatan min riyadil jinan, dijauhkan daripada hufratan min hufarin niran. Lahumul Fatihah. Sebagai ucapan terima kasih atas kehadiran tiang pelinggih senamian malam niki, kita sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan iringan doa, mudah-mudahan kita semua yang hadir malam ini teicanin berkah irup dunie akhirat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, teicanin bahagie dunie dan akhirat, teicanin umur panjang saq barokah, rezeki lueq luas dan barokah, serte piran pun teninggal dunie tetap dalam keadaan iman, Islam, tauhid, makrifat. Bisyiril Fatihah. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, silaq yaq bareng-bareng bukaq ate, yaq bareng-bareng bukaq iman, yaq bareng-bareng bukaq keikhlasan juk Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sama-sama mengucapkan, "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Yang tiang hormati muliakan dane-dane ustad, dane-dane tokoh agama, tokoh masyarakat, ahlil bait beserta seluruh keluarganya yang tiang cintai dan hormati. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq malem niki silaq yaq bareng-bareng syukur, yaq bareng-bareng mensyukuri nikmat saq teicanin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq tiang pelinggih senamian. Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik leq dalam Al-Qur'an, "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha," manik Allah. Lamun yaq cobaq rekeng, yaq berekengan kance Neneq, pire lueq nikmat saq teicanin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, la tuhsuha, ndeqn yaq bau, jamaah. Bayangkan pelungguh senamian, nikmat yang paling kecil saja menurut kita, jamaah, embuk. Embuk tiang pelinggih senamian, jamaah. Makanya tiang pelinggih senamian mangkin jagaq-jagaq embuk niki. Kadin saq tetep sugul tame ibadah juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sugul tame embuk dipake untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah, lueq dengan irup leq dunie ni nunas umur panjang. Tetebeng umur panjang mun sedaq-edaq. Enggaq enton kadu dunie doang. Ni naraq ton yaq kadu juk akhirat. Abot doang gawean, jamaah. Padahal nunas juk Allah, mudah-mudahan umur panjang. Tetebeng umur panjang mun sedaq-edaq. Allah bemanik leq dalam Al-Qur'an, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Mekebeng umur belo, laguq kembe ndeq kadun ibadah. Allahu Akbar. Malik bedoe, malik. Ya Allah, abek sehat awak. Nunas, jamaah. Kadin saq teicanin sehat awak siq Neneq. Kadang-kadang lamun besedekah, ebeng dengan 5.000, doe kadin saq sehat, 5.000 doe sehat. Ini tak kira-kira, jamaah. Lalu besuntik doang selae, wangkah laku ton. Wangkah laku selae. Ndak ada zamannya, unin dokter. Berapa sekarang? 60. Kadang-kadang nguluk, 20, 10.000. Udah sehat, unin jamaah. Nah, silaq niki nggih. Makanya, lamun teicanin sehat siq Allah, wah kedung saq bedoe. Kadun ibadah juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq dunie doang, jamaah. Dendeq dunie doang. Malik Allah beketuan, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Nikmat kembe malik yaq mum dayaq. Wah keben sehat, ndeq naraq ruem yaq lalo ibadah jamaah. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq dalem Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "Falamma nasu ma zukiru bihi, fatahna alaihim abwaba kulli syai', hatta iza farihu bima utu, akhaznahum baghtatan fa idza hum mublisun." Niki apik-apik niki. Kadin saq malem niki bareng-bareng inget jamaah. Wah endah tam tecobaq isiq Neneq. Wah endah tam teperinget siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang selung-elung tebeng sakit. Wah sehat, selung-elung sakit. Mudah-mudahan demiq sehat, ak lalo ibadah. Iyo nih bedoe jamaah. Au manik Allah, ya kebem sehat. Ngoneq laeq, uwah sugih. Eleq Lombas seni, hei, paling sugih mele Lombas, jamaah. Tecobaq isiq Neneq, selung-elung bangkret. Lamun bangkrut bau naraq angkat bangkret, jamaah. Ndeq naraq sekediq-kediq madiq, jamaah. Bedoe juk Neneq. Mudah-mudahan tulak modal. Tepetulak modal isiq Neneq, jamaah. Laguq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Falamma nasu ma zukiru bihi," manik Allah. Lamun kuah bem sakit, sehat, lupaq am. Ndeq medoe kepeng, mekebem kepeng, lupaq am, jamaah. Mele bedoe bale, mekebem bale, lupaq am, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah. Ape tebeng siq Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Fatahnahum abwabu kulli syai'in." Sirin teromboq sehat isiq Neneq. Kan lueq dengan, timaq ndeq lalo berjamaah, tetep sehat. Timaq ndeq lalo ngaji, tetep sugih. Timaq ndeq sembahyang, tetep kenges. Timaq ndeq sembahyang, tetep gagah. Nah, ie entan ite lupaq saq entan teperinget siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Fatahnahum abwaba kulli syai'," manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaq keromboq lebih bagus, jamaah. Angkaq dendeq bengaq, lueq dengan ndeq sembahyang, ini saq lueq lalo rezeki. Lueq dengan lalo berjamaah, ndeq lalo berjamaah, ini saq sehat lalo. Ngerep-ngerep tu bale ini saq mokoh lalo. Le kemeng dangkem nie doang taon jamaah. Laguq sembahyang di luah jamaah. Nah, ie saq ngurean niki. Kadang-kadang timaq lalo ngaji nu sakit, aku bisa meruq leq bale sehat kuning jamaah. Ie ruen dengan saq boyaq ibadah, boyaq dunie jamaah. Anu lueq jaman mangkin, lalo berjamaah boyaq kepeng. Lalo ngaji boyaq kepeng. Dengan dateng ceramah eleq masjid. Sai-sai lalo berjamaah lueq rezeki uning jamaah. Ape-ape saq dagang lais jamaah. Ie men pikiran, taek berjamaah. Sejelo, due jelo, pade doang tande iniq laku. Seminggu dininiq laku. Lalo juk ustad. Ustad, baraq am. Sirik ndeq, sirik berjamaah, sirik ndeq laku. Engkah ka berjamaah, unin jamaah. Nah, niki yang parah niki silaq jamaah. Ingat-ingat, Bu. Ingat-ingat, Pak, mami-mami tiang yang ada di sini. Ibadah ini bukan mencari uang. Tetapi ibadah ini untuk mencari ketenangan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaq boyaq ketenangan. Karena lueq dengan irup leq dunie niki, lueq kepeng laguq dininiq teicanin tenang. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lueq dengan leq dunie ni, balen beleq jamaah. Seninen enges, montoren lueq, bangketen lueq, gabahan segelebek, laguq ndeq niniq tenang. Ye susah doang. Kembeqin? Karena dia tidak ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, eleq malam niki jamaah, silaq tiang pelinggih senamian mensyukuri nikmat Allah lewat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadu due bandem untuk ibadah, kadu sehat untuk ibadah, kadu umur untuk ibadah. Kadit saq kembe, kadit saq teicanin tenang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq, sebelum kita lanjut, mari kita beristighfar kepada Allah, kadit saq bareng-bareng teampuni siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, lamun wah tetuji siq Neneq, malik em tulak lupaqan Neneq, yam tetebeng ape? Terombok kesehatan, terombok rezeki misiq Neneq, jamaah. Hatta iza farihu bima utu, manik Allah, sehingga bangga dengan ape saq tebeng misiq Neneq. Bangga laloq un lueq kepeng. Bangga laloq un saq sehat, jamaah. Baraq unik saq oneq niki, tetep sehat, tetep lueq kepeng, side saq rajin tetep jeleng. Side saq tetep lalo ngaji, iye diriq ruem, jamaah. Napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Akhadznahum baghtatan wa hum mublisun," manik Allah. Inget-inget, lemaq selung-elung cabut nikmat, jamaah. Iye taun, jamaah, "Akhadznahum baghtatan wa hum mublisun." Selung-elung nyesel, jamaah. Mule ye sehat, selung-elung cekok. Mule ye sehat, selung-elung deoq, jamaah. Mule ye sehat, selung-elung paleng to tengaq bangket, jamaah. Tetenaq sembahyang ndeq mele, demenan nambah, ane nambah bae, lemaq selung-elung paleng to tengaq bangket, jamaah. Tetenaq sembahyang ngojek, ngojek diriq, selung-elung melengo leq atas montor. Nin nguit-nguit, jamaah. Dengan saq sugih-sugih, lupaq leq Allah Subhanahu wa Ta'ala, selung-elung telang harte dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga silaq sai-sai wah tecobaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai-sai sampun teicanin sakit isiq Allah. Sampun teicanin bangkrut isiq Allah. Sampun teicanin susah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq mangkin teicanin malik tulak keadaan. Mari banyak-banyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq malam niki, tiang akan menyampaikan telu wasiat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Koleq njuk keluarga tiang saq araq eleq Lombas. Muq saq telu niki, kadit saq bareng-bareng iling, kadit saq bareng-bareng gaweqn. Mudah-mudahan lamun iling, lamun gaweq saq telu niki, tetep tiaq rapet juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si pertame, jamaah. Aksiru zikrul maut. Keluarga saq araq leq Lombas, lueq-lueq tam enget mati. Enget-enget selapuq tiaq mati. Ndeq naraq dengan aneq mati leq lomba seni, jamaah. Demen sugih memparan diriq mandeq mati. Sengaq saq lueq kepeng. Demen jeleng memparan diriq mandeq mati, memparan diriq teperiak isiq malaikat. Ndeq naraq malaikat ndeq taon jeleng, ndeq taon sugih, rembot doang, jamaah. Terembot doang. Em kurus, em mokoh, em solah, em lengeq, tetep miaq tedatengan isiq mati, jamaah. Laguq inget-inget, mati ini adalah rahasia dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tetaon diriq mati, sangaru tobat. Mumangkin, saq aran mati ndeqn girang bebaraq, ndeqn girang nge-SMS, ndeqn girang nge-WA, ndeqn girang nelepon. Lamun wah dateng, ya dateng, jamaah. Iza jaa ajaluhum, iza jaa ajaluhum, la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Lamun wah dateng mati niki, ndeqn bau tepemundur sekediq, ndeqn bau tepemaju sekediq, jamaah. Maju ndeq bau, mundur ndeq bau, jamaah. Bare kembeq juluq malaikat. Ndeq wah lalo kedong bedaptar lalo haji, ndeqn endeng, jamaah. Lemaq aru kembeq malaikat, kedong saq gabah keno nanik mulai perampek. Ndeqn bau, jamaah. Nah, silaq mangkin, mu araq saq bebalu melen merariq, lemaq aru kembeq malaikat. Unin, lemaq aru to kate kawin, unin, ndeqn bau, jamaah. Karena araq dengan mati, jamaah, lemaq aru nate kawin, mu nani ten tebait siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andena care ite, nebeng be malem pertame ampun bait ten, jamaah. Laguq saran malaikat, wah ndeqn taon aran saq meno-meno, karena dia ada di bawah perintahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah. Makanya mangkin silaq-silaq lueq-lueq inget mati. Sampun tiang sampaikan kemarin, waktu tiang ketemu eleq Dasan Tinggi, jamaah. Araq telu cirin dengan saq aru mati. Lamun wah araq saq telu ni, aruan taq tobat. Kan ie manik Rasulullah, "Tubu ilallah qabla an tamut." Tobat juk Neneq sendeq emam mate. Tobat juk Neneq sendeq emam mate. Lamun wah mate ndeqn araq kenem tobat. Araq telu cirin dengan aru mate. Lamun wah araq saq telu niki, silaq periri diriq im, jamaah. Nah, mudah-mudahan mangkin enget-enget ibu-ibu saq telu ciri, bapak-bapak telu ciri, kadin saq ndeq girang berjamaah, kadin saq aru taek berjamaah. Saq ndeq girang sembahyang, aruan taek sembahyang. Saq girang tunde sembahyang, em meno taq tunde sembahyang, jamaah. Napi cirin saq telu niki, jamaah? Siq pertame, qad kaburat sinnuka. Siq pertame, wah mulai merambok. Wah mulai tewoq rambok, berarti tarujiun. Enget-enget niki. Lamun wah mulai tewoq rambok, tarujiun. Nakaq meno ka lueq rambok, ndeqn araq rue miaq tobat juk Neneq. Ndeqn taon, seme ten wah rambok. Bulu irung ten wah rambok. Bao ten wah rambok. Bawaq wah rambok. Ndeqn araq bae ruen yaq nguit-nguit lalo ibadah. Padahal wah ambu mate. Bulu pandan aran. Bulu pandan unin paran, jamaah. En bulu pandan. En ndeq bulu pandan, lamun wah rambok kejaq, wah toaq. Enget-enget niki silaq, jamaah. Sehingga mangkin, lamun wah rambok silaq, tubu ilallah qabla an tamut. Eh, rambok-rambok. Lamun wah rambok, silaq tobat juk Neneq, sendeq emam mati. Niki saq pertame. Siq kedue, anu lueq dengan ndeq rambok. Jangke toaq tetep bereng bulu. Napa ndeq kadu ni, jamaah? Ndeqn wah semir. ndeqn uwah anu, ndeqn uwah kembeq-kembeq, tetep ente icanin bereng bulu ni siq Allah. Timan berumur 60 taun jamaah. Araq cirin saq kedue. Ciri saq kedue, waraqqa jilduka, wah mulai kerut awak. Ime kerut. Naen kerut. Irung kerut. Emue kerut. Biwih kerut. Naen kerut. Wah kerut, selapuqn kerut. Bapak-bapak coba serminan ime mangkin. Kerut, Pak. Coba tegel muem, kerut. Ie tande tiaru jiun. Ah, niki silaq. Ane lamun wah mulai kerut, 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 tande tiaru jiun. Innalillah wa inna ilaihi rajiun. Tande tiaru jiun, jamaah. Kerut awak. Terutama ibu-ibu, mulai jaga diri lamun tuah kerut, aruan tobat. Mame, lamun tuah kerut, aruan tobat. Karena laun jiun, jamaah. Ibu-ibu, muem bau ndeq kerut, karena mem tempel isiq pupur. Ime bau ndeq kerut, mem tempel isiq hand body lotion. Naen bau ndeq kerut, mem tempel isiq bengkoang. Laguq ndeq bau dayaq dengan mame, susum tetep lepek. Ah, lamun wah toaq jari bau tata dayaq diriq. Timaq miaq kadu kutang besi, mowoq tetep tebukaq lepek. Ah, niki silaq nggih. Kanem sawikan malem niki. Makanya ibu-ibu saq wah lepek aruan tobat. Bapak-bapak saq wah kerut aruan tobat. Laun jiun. Aneh. Ndeq kene mate jiun. Iye basen Al-Qur'an. Nah, niki silaq jamaah. Pire tepeririq diriq jamaah. Nah, siq ketelu, rambo kendiq. Kerut tendiq jamaah. Anu lueq dengan ndeq kerut jamaah. Anu lueq dengan ndeq rambo. Laguq saq ketelu niki jaq dem taon tam hindari. Napi niki? Wadaqqa azamuka. Tolang tuah mulai lemes. Tolang tuah mulai rapuh. Mule mum kasaq sekintal, 2 kilo wah pola keking. Aduh, sakit tu ni jamaah. Wah mulai baru melampaq entah to doang. Wah sakit lalu ngereneng jamaah. Ime baru angkat sekediq doang nu begigit. Unin jamaah. Wah mulai tolang, wah rapuh. Gigi wah dinara. Lamun wah benasiq menintan jaq tobat aruan. Aruan tobat. Aruan tobat. Telu ciri tetebet siq Neneq, rambo, kerut, tolang rapuh, dinaraq bae ruet yaq tobat. Jamaah, piran? Piran? Karena ingat-ingat, kehidupan tiang pelinggih senamian niki hanya satu hari satu malam. Kalau kita selamat malam ini, besok pagi belum tentu selamat. Malam ini, saya boleh ceramah malam ini. Besok pagi saya masih hidup atau tidak, wallahu alam, jamaah. Sehingga silaq, saudara-saudara tiang, ayahanda, ayahanda tiang, adinda, adinda tiang, bapak-bapak tiang, ibunda, ibunda tiang yang sangat tiang hormati, muliakan, cintai, silaq peririq diriq sendeqn mat meninggal dunia, jamaah. Dengan cara aksiru zikrul maut, lueq-lueq ingat mati. Nah, niki silaq. Dendeq senongaq doang irup leq dunia, padahal mati sudah menunggu tiang pelinggih senamian. Siq kedue, napi wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Fa alaika bisyukri fa innahu ziyadatin ni'mah. Atasmu lueq-lueq besyukur juk Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadim saq teromboq nikmat. Alhamdulillah, malam niki keluarga kita Awaludin mengundang kita semua dalam rangka syukuran, bersyukur kepada Allah atas nikmat yang diberikan oleh Allah. Ingat, Nanda Awaludin, kalau kita bersyukur, Allah memberikan janji, "La in syakartum la azidannakum." Lamun bersyukur, wajib kiaq romboq. Ingat-ingat, niki neneq bemanik. Ndeqn Pak Kadus. Ndeqn pengulu. Lamun tedayaq kadang-kadang, lamun kadus, ini tedayaq. Kumpulan bae kakam. Buat setaun ngumpulan di tini mauq BLT jamaah. Laguq si pinate nie dia berjuang ngeleqin jamaah niki nggih. Nah, kadang sawikan. Ini Allah berjanji, Nanda Awaludin. Kalau lamun tetu bersyukur, alhamdulillah, wajib akan dinikmat, akan ditambah keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mula harta begaq, malik bersyukur, ndeq nape kadang-kadang teromboq malik, si kedua keberkahan teromboq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini in meruq. Mula eno mauq tebih, eno mauq tebih, eno mauq tebih. Lamun lakuan seperti ini, insya Allah araq yaq meruq, yaq jari persiapan irup keluarga tiang pelinggih senamian jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, si terakhir, fa alaika bid du'a, atasmu lueq-lueq nunas juk neneq. Fa innaka la tadri mata yustajabu du'aak. Karena ndeq naraq dengan nenaon piran yaq teterimaq doa ti siq neneq. Terus gedor pintu langit. Terus gedor pintu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan doa kita, insya Allah akan dibuka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilang jelo bedoe, bilang galing-galing bedoe, bian-bian bedoe, malam bedoe. Insya Allah pada saatnya akan diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena subhanallah, Allah sudah berjanji jamaah, sai-sai bedoe wajib akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala jamaah. Masya Allah, lamun amalan saq telu niki, insya Allah akan diberikan ketenangan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga mangkin niki, tiang pelinggih senamian, jadikan semua kehidupan niki adalah pelajaran bagi tiang pelinggih senamian jamaah. Umur belo jadikan pelajaran. Apa tawaq kadu umur? Rezeki lueq jadikan pelajaran. Apa tekuah kadu rezeki? Teicanin sehat, jadikan pelajaran. Apa tekadu kesehatan selama niki jamaah? Lueq antak ibadah atau bekedek? Lueq antak kadu lalu sembah Allah atau main-main dengan ibadah yang lain jamaah? Sehingga dengan demikian, kalau pelungguh senamian senantiasa koreksi diri, insya Allah akan diberikan kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari kita mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dengan pertemuan malam ini, kita senantiasa diberikan sorga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dilindungi daripada api neraka jamaah. Ilahi lastu lil firdausi ahlan wala aqwa ala naril jahimi. Wahab li taubatan waghfir dzunubi. Fa innaka ghafiruz dzambil azimi. Ilahi lastu lil firdausi ahlan wala aqwa ala naril jahimi. Wa habli taubatan waghfir dzunubi. Fa innaka ghafiru dzambil azimi. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, selapuq dengan mele leq dunie niki irup bahagie. Ibu kayun irup susah? Kayun irup susah? Oh, ternyate pade. Coba ibu sebelah kayun irup susah? Ndeq, pade jamaah. Nah, inget-inget, lamun mele sesuatu, tolong perjuangkan. Harus ada modal. Mele lueq bati, harus ada usaha dan harus ada modal. Modal araq, laguq ndeq araq usahe, saya beng bati jamaah. Nah, mangkin pelungguh usaha dan harus ada modal. Ada empat modal pelungguh de senamian. Lamun pelungguh de senamian, kayun bahagia di dunia niki jamaah. Saya titip hari ini, yang empat niki tolong diamalkan, purun saq masih irup. Inget-inget, lemaq lamun wah mate timaq ndeq amalan. Ane lamun wah mate, jaq ndeq kasuruq amalan jamaah. Karena amal ini kita lakukan ketika masih hidup di dunia. Ad-dunya darul amal. Dunie balen dengan begawean. Anu lelah begawean jamaah. Nambah lelah, tedem lelah, benasiq lelah. Kaling tegawe amal soleh lelah jamaah. Ndeq naraq dengan ndeq lelah sembahyang. Ndeq naraq dengan ndeq lelah lalo ngaji. Apalagi amal dunia, amal akhirat juga capek jamaah. Apalagi amal akhirat, amal dunia juga capek. Dua-duanya gawe, lelah jamaah lamun gawe jamaah. Nah, mangkin konsep yang empat niki silaq yaq bareng-bareng gawe jamaah. Siq pertame modal. Ingat-ingat modal niki jamaah. Modal saq pertame jamaah, ibadatillah, beribadah kepada Allah. Laguq berembe yaq tentan? Kadit saq tetep araq mauq. Kadit saq tetep teicanin apet mauq, tenang, seneng, bahagie dunie dan akhirat. Berembe yaq tentan jamaah? Enggaq-enggaq naraq sekeq lamun dengan ibadah. Fi khasyatillah ala sirri wal alaniyah. Lamun ibadah jok Neneq, tetep penggawe kenyeke mesaq-mesaq atau lueq kance. Lamun lueq kance, kapas takbir. Allahu Akbar. Sengaq saq lueq kance. Lah, nunduk pentutuah. Zikir nunduk lueq kance. Lamun mesaq jaq sembahyang, Allahu Akbar. Cayai mekon, cayai mekon. Silaq, berembe tam berusahe, tetep tam gawe ibadah, kenyeke araq kance atau mesaq-mesaq. Nah, niki silaq jamaah. Coba yet peririq diriq mangkin. Kade saq tetep gawean, pade entan, pade entan khusyuk, ketika kita mengerjakannya sendiri ataupun orang banyak. Lamun tuah baraq niki jaq tenang jamaah. Sehingga inilah berlaku istiqomah, tetep penggawe jamaah. Lalu berjamaah, araq kance taek, nin araq kance taek. Lalu ngaji, araq kance lalu, nin araq kance lalu. Besedekah, araq dengan gitaq nyugulan, ndeq araq dengan gitaq nyugulan. Demen araq dengan gitaq jaq 10.000 nyugulan. Demen ndeq araq jaq angin melepas jamaah. Nah, silaq niki nggih, kali saq malam niki ibadah jok Neneq, mesaq-mesaq maupun lueq kancet, pade tanet jamaah. Mu inget-inget, sai-sai ndeq girang ibadah, berembe-rembe ke lueq bangket tem susah. Sai-sai ndeq girang ibadah, berembe-rembe ke lueq bati nen susah, jamaah. Ndeq miaq bau nikmati. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan di dalam Al-Quran, "Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isatan danka." Sai-sai ndeq girang zikir, inget Neneq, ibadah juk Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa inna lahu ma'isatan danka, yan irup sempit, susah doang araq. Nah, niki, Nanda Awaludin, kalau kita kaya ibadah agar kita tenang. Semua yang ada di sini, lamun kayun tenang. Hanya satu konsepnya, ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki jamaah. Yang kedua, harus ada ilmu. Dem kanggo ndeq bedoe ilmu, ye modal. Nanda Awaludin, alhamdulillah jadi pemborong karena ilmu. Ndeq mungkin jadi pemborong ndeq naraq ilmu. Kesempatan di situ, oke. Begitu juga ibadah kepada Allah. Lamun mele tekangen isiq Allah, solah-solah taq gawen. Lamun berembe taq solah gawen, ilmu kadu. Nanda Awaludin dia kerja, disayang sama bosnya karena pertama teliti tan gawen, kedua ye kadu ilmu. Lamun ibadah, ndeq em teliti tan gawen, ndeq em kadu ilmu, ini tesempataq lamun base Bodak. Allah murka, jamaah. Allah murka. Lamun carite base jamaah-jamaah, gedek ke Neneq, jamaah. Murka kalau kepada Allah, lamun ite base Bodak, gedek ke Neneq, jamaah. Semele-mele tan sembahyang. Coba lamun begawean Nanda Awaludin, bos salah, ini tetep bos de tan pasang keramik, ini tejujul, jamaah. Iya Nanda Awaludin nggih. Wah nganjeng solah tan nganjeng. Laguq semele-mele ndeq kadu ilmu, tedorong mulang minaq jamaah. Makanya ibadah tanpa ilmu jamaah sia-sia jamaah. Karena napi jamaah, al ibadatun qalil bil ilmi khairum min ibadatun kasir bil jahli. Beribadah sekecut laguq mut kadu ilmu lebih disukai oleh Allah daripada ibadah lueq laguq bodoh, milu-miluan. Meno tan dengan meno, kiri tan dengan kiri, kanan tan dengan kanan. Dendeq bae saq baraq niki. Ya ampun guna araq majelis taklim lumbar. Mbe pun taun silaq lumbar ngaji. Subhanallah. Laeq jaq ka girang ngaji. Nani Jawa lupaq am. Lupaq am Sunda. Laeq jaq terek-terek tem lumbar. Mangkin mana, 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 mana. Nah, silaq niki jamaah, kembalikan masa lalu, kereng-kereng lalu ngaji. Kade saq maiq idap, timat kelo rempiq maiqin jamaah. Timat kanduq ketujur maiqin, apalagi campur manok. Ah, niki silaq nggih. Nah, makanya silaq periri diri, gunakan waktu Nanda Awaludin dan semuanya, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, oloq sejelo kadun lalu ngaji. Apalagi tiap hari ada, ya silahkan jamaah. Dendeq saq Senin, Selase, Rebu, Kemis, Jumat, kepeng, kepeng diriq. Demit mate, mate kepeng jari jamaah. Borong kene la ilaha illallah, epeng, epeng, epeng. Unik jamaah silaq niki nggih. Nah, inilah tiang tunas sama pelungguh senamian hari ini. Mari tambah kehidupan kebahagiaan kita dengan ilmu. Si kedue, jamaah, niki yang penting, jamaah. Berembe yaq tentan, kadit saq bahagie, jamaah, biase-biase taq irup. Baraq unin tesebut leq dalem hadis, "Al-qasdu fil faqri wal ghaniyu," pade ruem kenyekem sugih kance jeleng. Lah, lamun bedoe kepeng, ngingasen doang, mesaqan liwat leq lombas. Eh, lamun lueq boti jaq tengeqen doang, lampaq jamaah. Lamun mulai pul kepeng, lah, ndeqne ngat-engat dengan jamaah. Mulai demen jeleng, to dalem bale entan pekok telor. Ah, melenge menintan to dalem bale, berarti wabih kepeng. Makanya mangkin berusaha irup leq dunie niki kadit saq susah seneng pade ruen. Araq bati, ndeq araq bati pade ruen. Ni saq bedagang-dagang, ni saq nyalaq lalo. Lamun ndeq araq bati, ento neleq ojek, ndeq ketuan, ko ni suruh nyebeng jamaah. Coba lamun lueq bati, jaq, ngenjek-ngenjek menintanan. Ape meleq mana ke teuni ni jamaah? Semame ndeqman mele ngupi, kakaq pinaqan kupi, teuni, wah lueq bati nen waniki silaq. Lamun ndeq laku jaq dendeq bae, yaq ketuan, ini tesebengan, eleq mulai jelo juk sampai bale ni nyebeng jamaah niki silaq. Nah, mangkin dalam hidup niki kadit saq bahagie, biase-biase doang tejauq diriq jamaah. Mau kita berilmu, mau kita biasa, sama saja jamaah. Dendeq baruq tempuh ustaz sekediq, terus enteng-entengan dengan lain jamaah. Baruq jari imam sekediq, paling gaye ente leq lombas jamaah. Lemaq engkah jari imam, engkah lalo berjamaah jamaah. Kan lueq dengan saq maraq niki. Nah, inilah pelungguh senamian hari ini, kadin saq biase-biase doang tetiruq jamaah. Araq kepeng pade ruen, ndeq araq kepeng pade ruen, araq bati araq pade ruen, ndeq araq bati pade ruen jamaah. Mau binaq bale pade ruem, bedoe montor pade ruem, ndeq bedoe montor pade ruem jamaah. Ini yang harus kita pelajari. Kadit saq teicanin bahagie siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena lueq dengan leq dunie niki munafik. Padahal ndeq bedoe ape-ape laguq melen gaye doang jamaah. Payu bani ngeredit, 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 ngeredit. Lemaq demen 3 bulan tecabut, karina jeluq gigi ne doang jamaah. Ah, dendeq wah silaq maraq niki. Ngeredit, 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 ngeredit. Subhanallah. Ibu-ibu, kadin saq solah kelambin, kredit kelambi londres lueq-lueq. Lalo ngaji, he, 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 he. Unin ngaji jamaah. Lemaq telang kan kadu londres, oh, tecabut jamaah. Ah, silaq niki nggih. Dari mulai hari ini. Eh, biasa jamaah, Pak. Ibu biasa saja, Bu. Biasa saja. Agar hidup ini kita tenang. Biasa saja agar hidup ini tenang, jamaah. Jangan memaksa diri. Mbe ruen, mbe rase. Silaq mbe ruen, mbe rase. Tampilkan saja apa adanya. Tiang ie ruen, ie rase, kuah. Mempok Tuan Guru aoq dendeq nin kembe-kembe jamaah. Wah ie ruen potongan, jaq kembe silaq. Malik yaq berombok-rombok menintan, menuntan. Berat lalo ulang jamaah silaq nggih. Ah, silaq niki jamaah kadin sawi biasa-biasa silaq. Ini hidup yang sederhana, itu yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kadit saq bahagie. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, yang keempat ini disatukan oleh Rasulullah, syukur dan sabar. Ndak boleh pisah. Syukur sabar ndak boleh pisah, jamaah. Karena nikmat cobaan dia berdampingan. Setiap ada cobaan, ada nikmat. Setiap ada nikmat, ada cobaan. Makanya syukur, sabar. Sabar, syukur. Sabar, syukur. Ndin kanggo jaoq, jamaah. Amaq abar, amaq ukur, ndin kanggo jaoq, jamaah. Inaq abar, inaq ukur, ndin kanggo jaoq, jamaah. Leq syukur, leq lombok, leq ame, leq lombas ni araq aran syukur kance sabar. Ndeqn kanggo jaoq silaq niki nggih. Nah, lamun wah amalan saq empat niki, insya Allah kita akan diberikan kebahagiaan dan ketenangan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dawek, lamun wah irup biase-biase jaq, ndeqn girang telu nati. La ilaha illallah, ie doang siq sakit angen dengan beli montor, ite sakit jamaah. Baru ni saq pengesah-ngesah, ku ambe-ambe taoq niki jamaah. La ilah, dengan beli parabola, ite beli paramek jamaah. Dengan beli montor, ite rorok cawet jamaah. Ye, wantah jaman irup mangkin silaq niki nggih. Nah, silaq lamun wah baraq niki jaq, ndeq tiaq itanyin telu nati siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rezekin nie, rezekin nie, wahane. Rezekin tiang, berarti ndeqman teicanin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada kebaikan di balik itu, jamaah. Hadirin, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dari pengajian malam niki, sila mulai hari ini jangan tinggalkan ibadah, terutama di malam Sya'ban. Ini sudah Sya'ban niki, jamaah. Ie tepelueq-lueq amal ibadah jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama zikir. Karena napi? Inna Sya'ban tathirul qulub. Karena leq bulan Sya'ban niki, ie tepersi atin. Persi atin, lueq-lueq zikir jok Neneq, jamaah. Persiapan diri mangkin. Karena kembeq nampek suruh persiapan diri, ite ni kan ndeq taon diri, jamaah. Apalagi ite ni wah toaq, jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan demikian, insya Allah, kalau kita sudah amalkan niki, dawek mangkin di bulan Sya'ban ini, jangan pernah jauh daripada ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutama persiapkan diri nanti di malam nisfu Sya'ban, yaitu malam Jumat. Ndeq bae, ndeq araq, ndeq hadir, lumbar juk masjid. Bace Yasin telu kali, Yasin pertame nunas panjang umur, Yasin kedue nunas awak sehat, murah rezeki, Yasin ketelu kadi saq tetep iman juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kance sayat gaweq lemaq, enget-enget besedekah. Bulan roah, roahan dengan toaq. Dendeq taek jung masjid, ajung, oh, napi aran? Ie saq kene ngajung-ajung doang, kosong. Jauq dulang. Lamun ndeq araq dulang, mane-mane nasi kaput, jamaah. Lamun bau jaq selomba semjauq napi aran dulang, kadi saq barang-barang daharan to masjid, inggas bace Yasin, inggas zikir, inggas doe, jamaah. Masalah solat nisfu Syaban, silahkan pelungguh kerjakan. Karena ada yang mengatakan, ini saya jamaah, bahwa berjamaah itu bid'ah, jamaah. Niki silaq nggih. Laguq jangan diperdebatkan. Araq saq mele berjamaah, ya sudah, mungkin araq dalil lain nanda silaq nggih. Karena ingat-ingat, solat nisfu Syaban niki terjadi 400 Hijrah, jamaah, 400, napi aran, pada tahun yang ke-400 Hijrah, jamaah. Ie ten terjadi saq aran napi solat daripada solat nisfu Syaban niki. Sehingga banyak ulama mengatakan bahwa berjamaah itu adalah bid'ah. Enggak-enggak sembahyang sunat saq berjamaah adalah gerhana bulan, matahari, tarawih, Idul Adha, Idul Fitri, jamaah. Selain itu, belum pernah kita temukan, jamaah. Sehingga mangkin silaq agar kita tidak perdebatkan siapa yang mau berjamaah, ya silahkan. Mungkin araq dalil, jamaah. Laguq lamun bau jaq solat mesaq-mesaq silaq. Leq masjid solat sendiri, jamaah, baraq entan dengan sembahyang qabliyah ba'diyah, jamaah niki nggih. Nah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga mangkin silaq persiapan diri untuk menyambut malam nisfu Syaban. Bagaimana caranya, jamaah? Karena lemaq malam nisfu Syaban anu, ie tetep terima ibadah. Ie tetep terima doe. Ie tetep terima pengampunan siq Allah bagi dengan saq nunas ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq araq dengan saq berembe-rembe entan ie nunas juk Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq ie teampuni. Berembe-rembe entan ibadah, jamaah, ndeq ie teterima siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satunya adalah uququl walidain, dengan saq durhake leq inaq amaq. Apalagi ndeq ngeraos kance inaq amaq, itu sudah luar biasa, jamaah. Karena ingat-ingat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik, "Ridallah fi ridal walidain, suhtullah fi suhtul walidain." Reda neneq araq eleq reda dengan toaq, murkanya Allah ada datang, araq eleq gedek dengan toaq, jamaah. Nah, silaq mangkin kita perbaiki diri, jamaah. Ini subhanallah, ingat-ingat jamaah. Kalau orang tua itu nyalaq angen jamaah, wajib akan diberikan kesengsaraan oleh Allah. Berapa contoh, ada Malin Kundang, jamaah. Banyak contoh yang diberikan oleh Allah melalui sejarah yang kita alami. Banyak orang-orang yang sepelekan orang tuanya, lemaq yang tesepelean isiq anak. Ndeq merunguq dengan toaq, lemaq demen toaq, ndeq terunguq siq anak, jamaah. Silaq hari ini agar kita kembali, silaq jamaah, urus orang tua ketika masih hidup. Apa salahnya kita memaafkan? Mohon maaf ibu, mohon maaf bapak, mohon maaf saudara-saudara. Karena ini kita untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena lueq dengan demen ninggal dunia inaqan, ie ternyesal laloq. Jamun mbe tetangening maaf, jamaah. Mun saq bau irup laliq, bau kita minta maaf. Tapi kalau sudah meninggal dunia, tidak ada gunanya lagi, jamaah. Sehingga silaq, 9 bulan tegendong leq dalem tian. 2 tahun nyusu, 2 tahun nyusu, jamaah. Insya Allah, lalo ngome tepungguq. Lalo boye kecimol tepungguq. Lalo jebangket tepungguq. Laguq demen tuah beleq, malik tepemerariq. Ie biayaq. Sekali tetunggang-tunggangan doang, jamaah. Tebayahan siq dengan toaq. Tao-tao demen beleq, mut lupaq inaq amaq. Takut siq nine. Nauzubillah, summa nauzubillah. Nah, silaq saudara-saudara tiang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. At peririq diriq silaq, sendeq teman teicanin murka siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna azabi lasyadid, manik Allah. Karena lamun kuah bem sakit, laun pedih laloq, manik Allah. Lamun kuah bem bapaq, lamun kuah bem penyakit, lamun kuah bem miskin, manik Allah. Lamun kuah bem azab, manik Allah. Laun sakit laloq, jamaah. Karena ingat-ingat, orang tua ini juga sakti, jamaah. Begitu dia murka, Allah wajib akan murka, jamaah. Sehingga dengan demikian, mari kita sonsong malam nisfu Sa'ban dengan berbakti kepada orang tua. Saq ndeqman berbakti, mari kita sama-sama mohon maaf sebelum kita meninggal dunia atau sebelum orang tua kita meninggal dunia, jamaah. Yang kedua, jamaah, syirku billah, dengan saq sekutuan neneq, jamaah. Nah, insya Allah kita ndak ada, jamaah. Yang ketiga, musahin. Mbe aran musahin? Allazi la yatakallamu akhahu fauqa salasin, dengan saq ndeq ngeraos kance semeton jarin di atas telu jelo. Ndeqn bekewaq kance semeton gare-gare bangken tanaq. Ndeqn besiep, ndeqn bekewaq kance pisan gare-gare telu nate, jamaah. Ndeqn besiaq, ndeqn bekewaq kance amaq sai gare-gare gedaq, jamaah. Nah, silaq mangkin meno, silaq jamaah mulai saling endeng maafan. Kakak, kendeng maaf, nisfu Sa'ban lemaq jelo malam Jumat, kade saq bareng teampuni. Lalo inggas ngaji pade sama-sama ngendeng maaf. Laguq lamun bau dendeq ajung-ajung diriq lalo ngendeng maaf, jauq gule 10 kilo. Ah, jauqan gule 10 kilo. Assalamualaikum kakak, uni. Araq ruen gule 10 kilo, insya Allah tebukaqang lawang. Am kembe ariq, ane kendeng maaf, ane wam jauq 10 kilo. Am maafan mari. Oh, ni silaq. Lamun ndeq naraq jauq ape-ape, jaq ape unin? Ape gune dateng baki beraq ni, unin jamaah. Burung tebeng maaf laun jamaah, nggih. Nah, silaq mangkin mulai hari ini sama-sama kade saling kewaq jamaah. Berembe-rembe kegagah pergaulan mele luah, lamun mati tetep terunguq isiq pade lombas. Silaq, tetep ie doang yaq runguq, ndeq mungkin yaq tuan guru dateng, laun saq papan takziah. Tuan guru dateng, papan saq dateng talkin. Milu leq ampibi, enggaq entan milu, tokobur doang jamaah. Lamun pade lomba, ie yaq undangan tuan guru, ie yaq gecokat teren, ie yaq pasangan terpal, ie yaq siapan tetindoq tekubur, jamaah. Sehingga mangkin pade leq lombas niki sama-sama saling memaafkan. Dendeq pade saling telun ate. Ie saq ndeq bekewaq, sengaq saq telun ate leq dengan. Ndeq naraq dengan beli montor. Demeq lepas kanan, "Assalamualaikum." Ndeq kejawab, nuni jamaah. Sengaq saq beli montor dengan jamaah niki silaq. Makanya lamun bebas eleq sifat telun ate, insya Allah selapuq kancen bedemenan jamaah niki, nggih. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang selanjutnya adalah yang tidak diterima doa di nisfu Sa'ban itu. Yang ditolak ibadahnya di nisfu Sa'ban itu adalah qati'ur rahim, dengan saq putusan silaturrahim. Jamaah, jaman laeq girang sale, kemalem-malem laeq tak tejauq siq dengan toaq, jamaah. Malem meni tejauq juk amaq sai. Lemaq malem nyunjun jauq senter, jamaah, demen laloq saq tebeng ngupi, jamaah. Milu bapaq unin kesengge isiq bapaq, jamaah. Lalo tejauq juk bale amaq sai. Lamun mangkin, goyo tetaon amaq sai, jamaah. Goyo tajuk bale amaq sai, ndeq saling taon kadang-kadang, jamaah. Araq dengan bejaguran kance tuaqan, jamaah. Demen wah pade demo kampung, "Aku semeton amaq," muni ni jamaah. Nah, ie baruan jaman mangkin karena kurang silaturrahim, jamaah. Ndeq taon ruan, ndeq taon pisaqan, ndeq taon tuaqan, ndeq taon sai kadang-kadang karena kita lupa silaturahmi. Nah, silaq mangkin gunakan HP ini untuk kita silaturahmi, saling telepon, berembe kabar, ape taoq, araq beras te, niki, niki silaq. Alam ndeq araq jauqan, muni silaq niki nggih. Inilah namanya silaturahmi. Terus dengan kata-kata agar diberikan kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, muq silaq mangkin jauhilah yang ini, jamaah. Si penting mangkin silaq saq ndeq bekewaq, silaq bekewaq. Laun mate. Kance lemaq nisfu Sa'ban ndeq terimaq ibadah. Si kedue, silaq saq masih durhake leq dengan toaqan, silaq mulai mangkin solah-solah leq dengan toaq, laun tebeng ngemazab siq Neneq. Kan baruq niki manik Allah, "Akhaznahum baghtatan," manik Allah, selung-elung ie beng azab. Selung-elung jamaah, saran selung-elung silaq bae jamaah. Lamun tetaon jaq taon jaq baraq dengan perese. Metaon diriq naq tegetek, taoq ie nangkis jamaah. Laguq ni akhaznahum baghtatan, selung-elung tak ie beng azab manik Allah Subhanahu wa Ta'ala jamaah. Yang selanjutnya, silaq saq ndeq bekewaq saling maapi. Yang selanjutnya, saq kurang silaturahmi. Mari kita sama-sama silaturahmi. Yang sirik kepada Allah, silaq jauhi sirik. Yang main seher, meno taq main seher. Laguq mudah-mudahan ndeq naraq lemaq leq niki nggih. Yang kahina, tukang tenun, meno taq sadu leq tukang tenun. Lemaq ngisah wah tengah malem niki jamaah. Nu belo pengesah niki laguq lemaq kesah silaq niki jamaah nggih. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kesimpulan daripada pengajian niki. Yang pertama, silaq lueq-lueq inget mati. Si kedue, lueq-lueq syukur. Si ketelu, lueq-lueq bedoe. Lamun wah bedoe telu ciri niki, silaq tobat juk Neneq. Mbe ciri saq telu? Saq rambok-rambok. Saq kerut-kerut. Saq lemes lopek. Silaq tobat juk Neneq, laun mate. Wah rapet tandem jiun jamaah niki silaq nggih. Nah, niki wah jari pengajian tertinggi silaq. Lamun wah rambok, lamun wah lemes lopek, lamun wah kerut, silaq tobat juk Neneq. Karena wah ambun tanaq jamaah niki nggih. Tande wah ambun tanaq. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, terakhir kesimpulannya, ada empat konsep lamun mele teicanin bahagia dunia dan akhirat. Empat modal jamaah. Si pertama, modal ibadah. Laguq berembe tentang gawe ibadah niki jamaah? Kadem saq khasyatillah fis sirri wal alaniyah. Ibadah juk Neneq pade tam gawe kenyeke mesaq kance lueq kance. Tenang wah jamaah niki silaq jamaah. Yang selanjutnya adalah ilmu. Silaq mangkin romboq ilmu kadim saq solah tat teterima siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena lueq dengan saq jari pemborong, tesedaq pembangunan karena mun gaweq ndeqin kadu ilmu, ndeqin teliti, jamaah. Begitu juga ibadah pelungguh, lamun ndeq kadu ilmu teliti, ndeqin teterima siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang selanjutnya, jamaah, kadin saq pade ruem, araq ndeq araq. Al qasdu fil ghani wal fakir. Kadin saq pade potongan, pade rue, pade tandang. Kenyeken bedoe kepeng, kance ndeq bedoe kepeng. Bebati kance rugi, pade sebanget, jamaah. Lamun maraq niki jaq, mantap, sehat kita dunia dan akhirat, jamaah. Yang terakhir, silaq syukur kance sabar. Sabar, syukur, syukur, sabar, sabar, syukur. Lamun wah gaweq dunia niki, due niki, insya Allah tetap bahagia, jamaah. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, enggak niat bebau tiang katur malam niki, kurang lebih 1 jam tiang menyampaikan sama pelungguh senamian. Mudah-mudahan apa yang tiang sampaikan niki ada maknanya.